Inilah warga yang antri luar, masyarakat yang antri minyak goreng. Masyarakat yang antri minyak goreng.